everyone. Jotono lamsoko kwbangma tini pore tini haino teisa vlog chengjak kha. Hinkhe ang saimaya tini ni vlog boro thangnai sogwino. Hinkhe ang tam khaisano ang nijebo saimaya. ए, उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। Hinkhe naigena tam khaijak norok naitongdi ani vlog no chaya karwi norok nugwi mane ang tam tam khai. Okay guys, bye bye. Hinkhe guys, tam khaijakno saimaya hwnwi tongphuru chini nogo khoroksa sokpai rwkhe phaikha. Sabo hwnkha hinkhe norokbo siniya. Haiphano ang bono nokni boni porichoi nokno ri rwano. Bo hwnkha hinkhe tongo ta phunukma pore sawano tongoni. Yellow. Bo sokphaijak khe chini nogo tamni bagwi sokpaimani sita thwk nailai kwrwna hinwi phai. Eko bini nana khe bono thwk nai tongo. Ani amano bo nana kwlaio da ang khe moi ta bini. Hinkhe thwk naijagwi tong ta bo. Hinkhe guys, ya nasikari. Naisik yango. Tei kisa ni bagwi naisik sidi. नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक। Do, mokol simba na hari makhana haya pano. Ye guys, norok nugwi mankha na chini bai ni bwsajwk. Hinkhe tabuk borok change khailai sina por thwk por naibai khe bono ma naimai jada bo guys norok no phunukliya, norok no phunukliya, norok thwk soroknai si. So guys, tabuk hwnkhe ang norokno, norokni uansukmano clear khlaina phaio guys, norok uansuk tongkha na, tam tini mo aswk sajokjak haisa, makeup khaijak haisa rok hwnwi, kubui kubui no ang sajokjak, kisisa mokolo kosom kosom khai alina phuljak, tarpore lipstick kisa pink rwui nai saka, go lip gloss phuljak. Acha. Tamni bagwi hwnkhe ang tini phungo thasingo ta, thasingo kisa photoshoot khaimani. Ui, guys, ang mani tomo tomo kisa wngna han nai masa pora nokho kosom nog nai tongni guys, na phunukgo nokno. Are, nokho so kosom kosom. Atomsa nasigri mase, yang khe satung jang jang do. Ebo nai khe nokho kosom. Te 6-7 minute ni pore yang bo yung bo kolok. Yang yung somoi thang tok, guys. Nai tongni. Guys, kono video khaijaknai kwrwi khe kaisa guitar kisa tamna muchungma hai. Hai phano guys, nokno kisisa phunukgano ani guitar tamorok. Guys, norok naijakdi. Iko guys, abo ang ani belai kheno bwkhani guitar mo. Rwngya hwnkha hinkhe hai kiri rwkha hinkhe hai khwnatokjagwi tongo sak sak sak. यही नहीं, अभी और सुनिए। Rwngya phano hinkhe pung kheno khwnatogo. Hinkhe ang hai kheno rwng rwngya chasiya phano nokno kisa o guitar ni je khorang pungmani baino o je rwngya tamani o khorang pungmani baino ang kisa gan rwsa try khainai ano. Tamoni baino guys, guitar chaya rok hwnwi ang chaya khe tamnai, o je tabuk je pungwi tongmani khorang, o khorang baino ang rwchabwi nainai. जाने कैसे बांधी तूने अखियों की डोर। Takamo? जाने कैसे बांधी तूने अखियों की डोर। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। Surle man jodo. Wngkha omo rwchapliya. Next song. Chup chup. Disturb ta khaidi o ani audience rok ang sajak la. Rwchapya hanai. Agulini ang oshikili sabo ang. Ma olo bui comment hamya khaini abo. प्यारी समझ गई। Gospel gan sama sama. Watwi hai hamari nango, abono hamjakma sa. Kochomwi chini bwkhao mwthangnai sarwk khlaimani. Jara jara real guitarist rok khe pura irritate nangjak kha tw. Wngya ang. Last singsa khe norokni bwskango tangwi, agwi tangwi pho tamwi phunukha. Ang onek bar try khaikha do swrwngnani, hai phano ang mane tam sana bo soijo, soijo kwrwi kha hanai, ang bagwi to swrwngmaya bwle, onek bar swrwngna try khaikha. Yaskurok rana nango hwnwi bebak yagra debra yaskurok kwrwi, yang bo kwrwi, yang bo kwrwi pho. Tei phanse. Omo hai kisa yogwi, yokha hinkhe se tei mane soijo sarango ta. Hinkhe hai phano ang to chesta khainai ang swrwngnani onek je ponto maya sakno try khainai. I hope future o kisa gan chadrop rok phano manthung. Omono ani chaitokma. Guys, naidi tei 6-7 minute pore yango kosom kosom wngna hamani, yang kosom wng thangbai khe nokha. Saimaliya tini watwi haino. Phaide to hai. Nai nai gana watwi le phainani nang tongkha, kheto rok twi ran tongbai kha. Haira phana. Ihin to thangsinai. Thangsinai. Tata kon. Tata. Sari ko malai endo. Da kon. Guys. Tata. Yang twi bo, yang twi bo. Amo. No gan kaisa sabla. Gan kaisa sabo de. Ma biang jang khari tha gan kaisa sa di se. Athukiri haching saja, nini o santule, phiya kwcharo kebengja, nini miri tomole. Kerong raida ang twi maya, nukui tu khalai ke tong khlaiya, langma simiya, mol brum brum nino. Nwng le ani bagwi simino, nwng le ani bagwi simino. My God. Dugar besi light se pura power ma rong tongkha bwlasa. Satungni power dugar besi twi phaimani. Pura mwkhang pura glow khaio. Yeah. Ba khlai maya bo tabuk ni simi. Kisa gana phai. Gana nugwi khapang sirang phaio, baby. Ehe, abiya, ama wa gana salai gina. Ang hamo? Ehe. Hamjakma phaio thango. Hai phano khani borok se manya. To bo jadu nwng haile maya nangamo. Nono kha sanma hai, sanya, sanya, ta hamo. Nono kha sanma hai, sanya, ya, ya. Sur, tamo kamo sur pogwi tongkha. Nono kha sanma hai, sanya kho. No, nono kha sanma hai, sanya kho kebono, nono kha rwma hai, riya kho kebono. Tongna soya mwkhani nwng kwrwi kubuino. Manya, manya. Tur. Moro kani abo. Tur, ang lo simi sini tuju. Hai tang di. At least video khai pai ya tang ni ba tang ta. Eba khai kha ko buji ta. Sorry guys, ang sama liya. Good evening guys. Tabole chwngbo hamung masa sinai vlog o no nuklaimani aswk dini. Tini khe rel tong bole sindo kwbangma si. Kholoi ni mana halai khe. Hingke into nahari hale no. Kashi mosla. Hello everyone. Tabuk ni jugo kisa omo hai khe rama nungma bagwi tini ang bo kisa try khainaimani guys, eko se chakha naibagiri. Ang tamo sa saya saimanya haiphano tini jora tei ang rabai naimani se chakha sabai norokno comment khai guys. Bobishoto ang eko omo hai rok charwi mano chesta khainai. So naitongdi, hambai. Beraya. Ma, ya, omo bai nai nyamale gari hai se. Gari hai. Ihi, gari hai se. Yang khe bini bodok swnamwi tongo iko mani. Nai tongo iko. Puila abo to rama hai khe nugwi tonggra kho, lamthai rama hai khe. Ulo last tam khe gunji ri ra, abono ma nai nai. Gunji ri. Oh. Iko kiting se khai pai kha lang no nukliya. Da hai khe kiting tai kuma hai khe na. Musile hai khlai khibu, ai khibu khai. Khibu, khibu. Guys, naibaidi. Mwswk pura. Kai di. Chwngmo rathani bwswk pura porishrom kasaini ma norok. Ora buini sak sak tei video simi nanai ora. Oro buino hamya. Buino wari wari khe hamya comment khainai si chaya chaya nai. Bui oro bwswk kosto kosto khe video khai tong sai da man. Time twi side dikha bo chwng tabok sok baji tongo mai muchung. Manai bo kosto, changnai bo kosto. Ya o hai pura busy busy. Oi ya huyu na kade. Badi, iko. Bini bo sideline kagra kha, agoi 4 phota. Ya hai khe, songna phuru bo kosto. Ya 5 phota rok kosto. Khina phuru bo kosto. Rama sinai di malu. Puro borok nane. Kolomai khimai ani. Nini tamo bahai tongsa swrwng ta nwng bo. Ang swrwng ta pa. Amayo, tamo makhlaiya ba. Ang se rabwi rwsi. Ang se rabwi nini se. Ang thajingo rabwi nei ko. Yoba ang ramani hindri ya. Kaisa ni mokho pongi hinwi ai. Pongi se ringya pongi. Pongi mane kita abo saka saka nano pongi mane tamo. Bokolom. Bokolom po pongi mane. Bokolom mane kita. Bokrong. Kolom bwtwi kwrwi. Bokolom kaki bole. Kaki bole sadi tabok bokolom. Bo kolom thebere bokolom thakera. Bo kolom thebere kisu bokolom khai thaka bo. Bo kolom twi. Khada kolom. Hante kisa kena. Shi. Kani khirok bosor na rungti ati ko. Iko niri. Iko mo tam sala ni. Aku kok rok kai ja. Kani khirok bosor. Taboni jugo ko si phunuk jaka mo tei ko hai khe. Iko ko, iko bo. Mo tam sala. Kobo. Kobo wngkha ta kobo. Kobo. Pura jotono jar jar busy guys, iko bini kisa khitong logoi thangkha guys. Norok nai Omo khe musle swnamwi tongo, musle. Iko yang guys, norok sampli o bo nugwi mankha na pura haya pirala nokha tola hai. Ma, tei camera o khe sampli kaya sa. Ako phone bai tei sampli kasi hino, phone ni light se ma sampli wngo hwnkhe hwnkhe ba tei je kasi ba. Guys, omo Lifebuoy sapan. Lifebuoy, thur nang kok mati mati Lifebuoy. Norok masa tamang da? Chwng mai bwsaya twi bo nungya. Khi bo khiya, sum suk ya. Chwng ya ki chim se rabu. Ami o nasib apna apna ni a bwrwi bwkhwnai hai tongkha. Ning khe koi prokar rap khasa? 10 prokar. Bini bahai chim sogra hai khe pujagwi tongmai se o. Ang khe pura extra Gurudev hai khe aswk swrwng tong. Ya amar teibo pura Maha Gurudev ni Gurudev ni bwkra. 2000 years later. Girja thang tongo guys, girja o. Ang girja thang brum brum tam khai sai man. Yang lama kinar kinaro wasundui kwbangma tongo hwnkhe tinta jat naithogo. Mane haino himnani khe selma sijani bai khe amo hai naithogwi thangkhe buphuru jani sogwi saimanya. Sab sab ang hai tong sabole guys. Yang yang thang phuru himwi rok thana kwlai kha hinkhe mungsa ya mungsa. Mane masundui naithogo ta masundui tinta jat. Kuno amo haiya do, baksa baksa khe sao masundui tinta jat no. Kobong tola rwi thuti khe se nijini hamjakma chwla no nukgwi phano hinwi. Hai phano ani uansukma khe amo haiya ang kaisa challenge si. Mane ang tini salsa o koita amo hai naithogwi man. Yang tei khe challenge sak sak khaio ta. Hwnkhe haini bagwi naithogo. Sab sab ang hai tong comment khai sala guys. Yang rok le bithi se rwbai khena. Sipram thaipram wngkha. Nokha kaham wngkha, satung bo tongo, watwi bo warnai o. Hinkhe tabuk khe girja rogo bo sogwi kha, hinkhe mo hinkhe ani ama song tei bini dol rok special song rwchaplaimani Kaitorno lobwi, hinkhe borok rwchapmani kisisa video tisa phunukmani, hinkhe aboni yagulo hinkhe no iko ang nogo sok phaiwi obo khe sanja o ang inu nwngna naima tongo, tamni bagwi hinkhe ani kisa bohok hamya wngwi tongmani bagwi. So guys, tini bagwi aswkno, norok ani video chajak khe like tei comment tei share khaidi, hambai.